Maria evestuse töödel kohtab sageli väga fantaasiaküllaseid ja kelmikaid tegelasi. Siinsel oksjonile on ta esitanud seeria töödest, mis pakuvad uut tõlgendust tuntud punamütsikese muinasjutule. Pealtnäha on küll kõik punamütsikese muinasjutu komponendid olemas, aga ta on suutnud need kuidagi pea peale pöörata ja pakkuda nendest täiesti sellise nihestatud tõlgenduse. Näiteks me kohtame ühe punamütsikese asemel viit ja ka teised detailid on pisut muudetud, aga selline lähenemine on väga lõbus ja ma arvan, et pakub tõlgendamisruumi ka teistele töid vaatavatele inimestele, et iga üks saab mõelda siia oma loo. Samuti on tähelepanuväärne minu mõnest evestuse kompositsiooni lähenemine. Ta on suutnud luua täitsa sellised üllatavad kompositsioonid samade detailide kordusega mängides. Kokkuvõttes ongi siis tema töödes ühinenud selline lõbus, naljakas lähenemine ja teistpidi väga efektne visuaal.